Раиса Степановна Кемайкина, Маризь Кемаль, минек библиотеканть, а седеяк пек минек национальной отделэнть паро ялга, превс путыця ломань. И минь течи ули меленек, покш меленек ёвтамс паро валт те ломаненть туртов. Минь содасынек Раиса Степановнань кода эрзянь поэзиянь кастыця, эрзянь поэзиясо сёрмадыця, и сонзэ валморонзо ловныть школасо, ловныть эйдень кужосо, ловныть ловнома кудосо, и минек ловныцянок паро мельсэ сонзэ литературной произведениянзо коряс тонавтыть эрзянь келенть. Содасынек, што Раиса Степановна путы покш важодема теи, путы покш мель сень кувалма, чтобы эрзянь келесь гайгель, чтобы эрзянь келесь ванстоволь. И минь паро мельсэ максынек сонзэ поэтической сборникензэ, сонзэ книганзо минек ловныцятнень туртов. Минь содасынек, што Раиса Степановна нолдась истят книгат, конатнесэ сёрмадови минек эрзянь кельденть, сёрмадовить сценарият, сценариятне кода ютавтомс покшчитнень. И тень эйсэ авторось вансты минек мокшэрзянь раськенть коензэ ды кирданзо. Неть книгатне аштить нежекс аволь ансяк библиотекасо важодицятнень туртов, но и школасо тонавтницятнень туртов, эйдень кужонь эйдень кужосо важодицятнень туртов. И весе сенень, кие ашти минек мокшэрзянь культуранть, тиринь культуранть ванстоманть кисэ. Раиса Степановна минек библиотекань, кода ней мерить, пек паро партнер. Сон свалшкасто сакшны минек мероприятиятнень, конатне ютыть библиотекасо. Васняяк тешкстасынек, што сонзэ марто минь ютавтынек ламо мастер-класст. Мастер-класстнэ, кода сон мастер-класстнэсэ сон невти, кодамо минек эрзянь оршамотне. Содасынек, што Раиса Степановна вейке истямо ломань, кона вейкетнень эйстэ ломань, конась аноксты, конась сонсь сти эрзянь оршамопельть, сынст викшни эйсэст. И пек ламо соды минек мокш эрзянь эрзянь оршамопеленть историянзо. И мон арсян те пек покш путовкс сень туртов, чтобы ванстомс эрзятнень оршамопелест. Ира Степановна тень кувалма теи покш важодема. И тешкстасынек, што меельце шкасто лиссь сонзэ книгазо, изданиязо, косо сон пек домкасто, келейстэ ёвтни эрзянь оршамопельтнень историяст, кода сынь чачсть, кода неень шкасто сынст тевест ашти, кода сонзэ кода сонзэ стить, кодамо саить викшневкс, чтобы сонзэ мазолгавтомс оршамопеленть. И арсетяно те книганть арась питнезэ сень кувалма, што ломантне кармить минек ловныцятне, сеть кить вечксызь, конат содасызь эрзянь тиринь культуранть, кодамо сон костюмось, кодамо сонзэ историязо, кодамо неень шкасто сонзэ коензэ, кирданзо, кодамо сонзэ ладозо. И течи минек ули покш меленек ёвтамс Раиса Степановнанень паро валт, лембе валт, седейшкавань валт. Раиса Степановна, ульть шумбра, кадык тонь перька свал улить паро, кеме ялгат, кадык тонь теветь свал карми кепетеме, кадык мелеть свал покшолгады, кадык тонь шкинемат топалгавты, кадык лисить од книгат, конатне паро мельсэ минь кандсынек эсенек ловныцятнень туртов, тонь книгатне аштить свал нежекс минек эрзянь келенть, эрзянь культуранть тонавтомасо ды содамосо. Шумбрачи теть, Раиса Степановна!